Iawn, plis trwch gyda fi I Iago penod 2. Ni ddarllen gyntaf te, adnod 1-13. Maen nhw ar y sgrin, neu allwch chi ddilyn yn eich Beiblau, gwell fyth, os yw'r Beiblau ar agor gyda chi. Mae Beiblau ar y chwith ar y bwrdd os oes angen hefyd. Fy nghyfeillion, fel rhai sydd â ffydd yn ein harglwydd Iesu Grist, arglwydd y gogoniant, peidiwch a roi lle I ffafriaeth. Bwriwch fod dyn a modrwy air a dillad crand yn dod i'r cwrdd, a bod dyn tlawd mewn dillad carpiog yn dod hefyd. A bwriwch eich bod chi'n talu sylw i'r un sy'n gwisgo dillad crand, ac yn dweud wrtho ef eisteddwch yma os gwelwch yn dda. Ond eich bod yn dweud wrth y dyn tlawd, saf di fan draw, neu eistedd wrth wy'n rhoedfainc. Onid ydych yn anghyson eich agwedd ac yn llygredig eich barn. Clywch fy nghyfeillion annwyl. Oni ddewisiodd Duw y rhai sy'n dlawd yng ngolwg y byd I fod yn gyfoethog mewn ffydd ac yn etifeddion y deyrnas a ddawodd ef i'r rhai sydd yn ei garu. Eto, rhoeswch chi anfri ar y dyn tlawd. Onid y cyfoethogion sydd yn eich gormesu chi, ac onid hwy sydd yn eich llusgo i'r llysoedd, onid hwy sydd yn cablu'r enw glân a alwyd arnoch. Wrth gwrs, os cyflawni gofynion y gyfraith frenhinol yr ydych, yn unol ar ysgrythyr, card y gymydog fel ti dy hun, ydych chi'n gwneud yn ardderchog. Ond os ydych yn dangos ffafriaeth, cyflawni pechod yr ydych, ac yn oleini'r gyfraith yr ydych yn droseddwyr. Y mae pwy bynnag a gadwodd holl ofynion y gyfraith, ond a lithrodd ar un peth yn euog o dorri'r cwbl. Oherwydd y mae'r un y ddywedodd na od I neba wedi dweud hefyd na ladd. Os nad wyt yn godi nebu, ond eto'n lladd, yr wyt yn droseddwr yn erbyn y gyfraith. Llefarwch a gweithredwch fel rhai sydd i'w barnu dan gyfraith rhyddid. Di drigaredd fydd y farn honno i'r sawl na ddangosodd drigaredd. Trech trigaredd na barn. Amen. Iawn, wel wrthos diwetha, os chi'n cofio, o ddalun yn agor y gair I ni, o ddiwedd Iago 1, allwch chi fynd nôl tudalen I edrych ar adnodau, 17 ymlaen I wedi gwir. A beth ni'n edrych ar oedd gyda fe 3 phwynt, sef bod ni I wrando ar y gair, I wneud y gair, ac I wneud penodolion neu specifics y gair. Hynny yw, nid jyst beth I ni'n meddwl, ein syniadau ni o beth sy'n plesio Duw, ond beth mae Duw yn amlygu ni'n ei air sydd yn ei blesio fe yn unol a'i air a'i ewyllus te. Ar ddiwedd y benod yn enwedig te, I ni'n edrych, yn gallu gweld, os chi'n sylwi fyna, rhai pethau sydd yn ein cynorthwyo ni I weithredu yn unol â gair Duw, I ofalu am rhai pobl, rhai sydd yn weddwon ac yn y blaen. Adnod, beth yw e? Adnod 27. Ein bod ni'n gofalu am yr amddifad a'r gweddwon yn ei cyfyngder ac yn cadw ein hunain heb ei ddifwyno gan y byd. A felly, wrth I ni wneud y pethau yna, mae'n dweud, wrth I ni wneud gair Duw, I ni'n cadw ein hunain rhag cael ein polwto, ein gwneud yn frwnt. Chi'n cofio'r darlun o ddalun wedi roi, o afon falle yn cael ei polwto. Yn yr un ffordd, dychmygwch nawr bod gyda chi llyn, fi'n newid y darlun chydig bach, o afon I llyn. Mae'r llyn yn lan neis, gret. Ond mae rhywun ag af iechyd yn mynd I mewn i'r llyn ac yn nofio yn y llyn, a mae hwnna'n gwasgaru'r haint. Mae'n contaminato y llyn. Wel, dychmygwch nawr, mae'r llyn yw'r eglwys. A mae athrawiaeth, mae math o feddylfryd ac o ffordd o feddwl wrth I ni ei dderbyn yn gallu contaminato yr eglwys. Dyna beth yw penod 2, dechrau penod 2 nawr. Mae yna bethau sydd wedi dod I fewn i'r eglwys. Ffordd brwnt bydol sydd nawr wedi cael effaith, wedi contaminato neu polwto yr eglwys. A'r peth penodol yna, mae Iago'n dweud, yw ffafriaeth. Dangos ffafriaeth.
Mae wedi meiddi'r eglwys. A felly mae'n ysgrifennu ac yn dweud, peidiwch a roi lle i ffafriaeth. Peidiwch a trin rhai pobl fel petai nhw'n well na pobl eraill ar sail eu statws neu eu cyfoeth bydol nhw. Syml iawn. A gwraidd y broblem yna yw fod ffafriaeth yn dod o hunanoldeb ac o ffordd deiarol o edrych ar bobl, nid fel mae Duw yn edrych ar bobl. A dyna dyn ni'n mynd i edrych arno heddi. Mae eisiau ni gofio cyd-destun, mae Iago'n ysgrifennu, chi'n cofio, at y Cristnogion ar wasgar, wedi gwasgaru. A felly maen nhw'n bobl oedd arfer bod a jobs a statws mewn cymuned, o'n nhw'n gwneud yn weddol dda. Nawr oherwydd eu bod nhw wedi rhoi ffydd yn Iesu, maen nhw wedi cael eu herlyd, eu gwasgaru. A nawr maen nhw'n cael eu gormesu, mae'n dweud hynny'n adnod 7. Maen nhw'n cael eu trin yn wael. Nawr, pa effaith mae hwnna'n cael ar rywun? Wel, mae'n gosod ni mewn lle lle ni'n gallu cael ein temtio. Nawr i bod nhw ar waelod y barel cymdeithasol, maen nhw'n cael eu temtio i wneud rhywbeth, sef i fod eisiau croesawu a rhoi sylw mwyaf i rai falle gallai cynorthwyo nhw fel eglwys. Chi'n gweld y pwynt? Maen nhw wedi colli eu dylanwad mewn cymuned falle, maen nhw wedi colli eu cyfoeth, ond nawr maen nhw'n gweld y cyfoethog yn dod a maen nhw'n rhoi sylw special iddyn nhw. Beth yw'r feddylfryd? Wel, y feddylfryd yw, gallen nhw yn helpu ni. Gallen nhw godi profil ein eglwys ni. Gallen nhw gyfrannu arian at yr eglwys falle. Gallen ni wneud ei arian nhw. Gallen ni wneud ei credibility nhw. Dychmygwch sy'r llywodraethwr yna yn dod a dod yn rhan o'n eglwys ni. Dychmygwch os byddai'r celebrity yna yn dod yn rhan o'n eglwys ni. Ond y boi yma sydd yn dillad carpiog a sydd yn y gornel a sneb yn poeni dim amdano fe, gallai ddim cyfrannu at ein eglwys ni. Pa werth sydd iddo fe? Geith e fod wrth yn rhoedfaen ci. Dyna'r darlun mae Iago yn rhoi. A felly maen nhw'n syrthio i ffordd deiarol o feddwl. Lle maen nhw'n edrych ar y tu allan a maen nhw'n edrych yn hunanol. Maen nhw'n meddwl sut all y person yma yn cynorthwyo ni. A dyw Iago ddim yn dal yn ôl, adnod 6 mae'n dweud, rhoeswch chi anfri ar y tlawd. Chi di trin nhw yn wael, chi di rhoi anfri arnyn nhw. A nid yn unig hynny, chi'n trin y bobl gyfoethog, dylanwadol yma, fel petai chi eisiau nhw, ond nhw yw rai sydd yn eich gormesu chi, nhw yw rai sydd yn eich taro chi lawr, nhw yw rai sydd yn galw enw arnoch chi ac yn eich gwawdio chi am eich bod chi'n ddilynwr Iesu Grist. Nhw yw rai sydd yn creu trwbl i chi. Pam ych chi'n trial impreso'r bobl yna? Mae eisiau ni fod yn ofalus yn dos e. Achos gallwn ni edrych ar hwn yn mynd, na stupid, na silly yw nhw, na ffôl yw nhw. Ond chi'n bod mae'r reddf yna ynddo ni i gyd. Os fydde rhywun dylanwadol yn dod mewn, mi fydde na rai ohono ni eisiau gravitato atyn nhw. Mi fydde ni eisiau eu bod nhw yn cael eu croesawu, falle hyd yn oed yn fwy na rhywun sydd yn y gornel yn dawel ac yn edrych fel petai dim byd gyda nhw i gynnig i ni. Yn y natur ddynol, dyna beth ni'n cael ein tynnu ato fe. A felly, unwaith eto, fel fi wedi dweud o'r blaen gyda Iago yn enwedig, ni'n gallu darllen pethau, ni'n gallu mynd na ffôl yw nhw. Peidiwch just edrych ar hwn a meddwl, na ffôl yw nhw. Beth amdano ni? Tybed ydyn ni yn gravitato, beth bynnag yw hwnna'n Gymraeg, tuag at bobl sydd fel ni. Pobl sydd ar un convictions yn ni, yn gymdeithasol. Pobl sydd yn siarad yr un iaith yn ni. Hynny yw, pobl fydde'n gallu bwydo mewn i'n bywyd ni, fydde'n hawdd i ni, yn hytrach na, bydde fe'n anodd, actually. Bydde fe'n aberth i gyrraedd y person yna, ond fi'n mynd i fuddsoddi ynddyn nhw, achos maen nhw angen Iesu Grist.
Dyma sut mae meddylfryd bydol yn gallu llithro mewn i'r eglwys. A nid yn unig hynny wrth gwrs, pam ein bod ni'n edrych ar bobl eraill ac yn meddwl, wel, gallen nhw fod o help i ni. Oherwydd, onid yw'r Efengyl yn dweud mae Iesu yn bopeth i ni. I ni yng Nghrist Iesu yn llawn nes yn gorlifo. Does na ddim byd daearol bydol sydd ei angen arno i, dyw'r arglwydd Iesu ddim wedi rhoi i fi yn barod. Dyna ffynhonnell pob peth da sydd yn dod i fi. Ac eto, trwy weithredoedd y bobl yma, beth maen nhw'n dweud yw, dwi eisiau mwy, dwi eisiau mwy. Dwi eisiau y fodrwy, dwi eisiau y statws mae'r person yma'n gallu cyfrannu atai. Nawr, sylwch, nid y broblem yw peinau chi'n ymwneud â pobl cyfoethog neu glawd, a mae'n bwysig. Y cwestiwn yw, sut y'n ni'n trin pobl? Ydyn ni'n trin nhw fel mae Duw yn ei trin nhw, neu ydyn ni'n trin nhw yn yr un ffordd a mae'r byd yn ei trin nhw? Yn rhoi dyrchafiad i rai, yn hytrach nag eraill ar sail y pethau allanol yma. Yn ddiddorol, mae Iago yn tynnu'n sylw ni at pwy sydd yn deilwng o ogoniant. Chi'n sylwi yn adnod 1 beth mae'n galw Iesu Grist? Arglwydd y gogoniant. Chi ddiddorol, mae'n dweud, fy nghyfeillion fel rhai sydd â ffydd yn ein harglwydd Iesu Grist, a gallu wedi cario man y fyna. Ond beth mae'n dweud yw, pwy yw Iesu Grist? Arglwydd y gogoniant. Os ych chi eisiau dyrchafu rhywun, dyrchafwch Iesu Grist. Yr un sydd yn deilwng o gael ei ddyrchafu. Yr un sydd yn ogoneddus. Ond beth maen nhw wedi dechrau wneud yw roi gogoniant i bethau dynol ac i bobl ddynol. Beth sy'n rhoi credibility i'n eglwys ni? Beth sy'n rhoi gwerth i'n eglwys ni? Iesu Grist. Arglwydd y gogoniant. A felly, i ni yn mynd yn groes i'r Efengyl, yn anghyson ein agwedd, fel mae'n dweud yn adnod 4, ac yn llygredig ein barn, os i ni'n trin pobl yn wahanol i'r hyn mae Iesu wedi gwneud i ni, a'r ffordd mae Iesu wedi trin ni. Mae arglwydd y gogoniant wedi trigarhau. Mae wedi'n gweld ni yn ôl ein gwir gyflwr. Chi'n gweld ni yw'r rai carpiog, ni yw'r tramps, ni yw'r rai anghennus. A mae Iesu'n deall i ni gyd yn llestri prif. Be sy'n angen arno ni yw cael ein llenwi gyda'r trysor. A reality yw, peinau chi'n gyfoethog, peinau chi'n ddylanwadol, neu peinau chi'n ddim byd yn safon y byd. I'ch chi'n llestri prif. Ffaith. A felly beth yw'n ymateb ni tuag at eraill? Sut ydyn ni'n gweld pobl? Ydyn ni'n edrych ar bobl ac yn mynd, wel, fydden nhw mwy na thebyg ddim eisiau clywed yr Efengyl, achos mae gyda nhw bob peth. Mae hwnna'n demtasiwn. Neu ni'n gallu meddwl, well i ni fuddsoddi iddyn nhw, achos gallu nhw fod o help i'n eglwys ni. Gallwn ni hefyd feddwl, os dwi'n buddsoddi yn y person yma sydd yn garpiog ac yn neb, dwi'n mynd i orfod rhoi. Dwi'n mynd i orfod aberthu mwyn y person yna. Ond chi'n gweld dyna, mae Iago'n dweud ddyle fod ein agwedd ni. Bod ni'n sylweddoli ein braint o gael aberthu mwyn pobl eraill. O gael rhoi popeth sydd gyda ni mwyn i eraill gael elwa. Nid mwyn elwa o be mae pobl eraill yn rhoi i ni. Oherwydd mae Iesu wedi rhoi popeth. Mae Iesu wedi tywallt pob bendith ysbrydol arno ni. Mae wedi rhoi ei einioes drosto ni. Dyw e ddim wedi dal yn ôl o gwbl, fel bod ein cwpa ni'n llawn nes yn gorlifo. Os yw hynny'n wir, sut allwn ni ymdrin â phobl eraill a meddwl beth allai i gael ohonyn nhw? Yn hytrach na, sut allai i nawr yn sgil y trigaredd mae'r arglwydd Iesu wedi ddangos i fi, sut allai i ddangos yr un trigaredd tuag at eraill? Sut allai i
ganiatáu fod y trysor yma sydd gen i yn cael ei amlygu i'r llestri prif eraill yma. Dyma'r cwestiwn mawr. Os yw'r Cristion yn llawn yr ysbryd, os yw'r Cristion yn fodlon yng Nghrist, yn ddiffygiol mewn dim, dyn ni'n edrych ar bawb arall p'un ein dlawd neu'n gyfoethog ac yn mynd, maen nhw angen Iesu Grist. Maen nhw angen beth sydd gen i, nid dwi angen beth sydd ganddyn nhw. A dyle hynny newid y ffordd a'r agwedd ni tuag at, yn enwedig y colledig, ond hyd yn oed ein brawd a'n chwaer yng Nghrist. O fewn yr eglwys, y cwestiwn yw, sut allai wasanaethu fy mrawd a fy chwaer? Tu fas i'r eglwys, boes bach, mae eisiau meddwl mwy. Mae eisiau bod a mwy o syched. Maen nhw angen y trysor. Maen nhw angen gweld y trysor sydd yno fi. Maen nhw angen Crist. Ac os allwn ni roi pethau eraill iddyn nhw'n ychwanegol, gwell fyth. Mae'n bwysig bod ni yn gweld hynny, gweld yr angen yma i roi. Fel mae Crist wedi rhoi i ni. Ydyn ni'n bobl sydd yn barod i roi? I gael ein tywallt mas? Byddwch yn onest gyda'ch hunan. Pan dwi'n dod i'r eglwys, pan dwi'n byw bywyd, a'i y cwestiwn yw, gan fod yr arglwydd wedi fy ngwasanaethu fi, wedi fy ngolchi fi'n llwyr ac yn parhau i olchi fy'n rhaid, sut allai olchi traed eraill? Neu, be dwi'n gofyn yw, pam nag yw pobl eraill yn fy ngwasanaethu fi? Dyna'r math o agwedd bydol, beth allai i gael mas o bobl eraill. Mae'n debyg bod e'n broblem fawr o fewn eglwysi, bod pobl yn mynd i eglwys mwyn chwilio am beth maen nhw'n gallu cael mas o'r eglwys. A falle bod e'n wir amdano ni. Dwi ddim yn cael digon. Edrychwch, dyn ni wedi cael yr arglwydd Iesu Grist. Dyn ni wedi cael maddeuant llawn. Dyn ni wedi cael bywyd newydd. Etifeddiaeth dragwyddol. Dyw'r arglwydd Iesu ddim wedi dal unrhyw beth yn ôl oddi wrthoch chi. Dych chi wedi cael y fraint o fod yn llys genhadon i'r arglwydd Iesu. Fod enw Iesu Grist ar ein gwefusau ni. I ni'n gyfoethog. Ein braint ni yw cael dweud, diolch i'r arglwydd mae wedi roi'r cyfoeth yma i fi. Sut allai rannu'r cyfoeth yma gydag eraill gan wybod hyd yn oed pan dyn ni'n rhannu'r cyfoeth, dwi'n colli dim. Mae'n rhyfeddol. Ac wrth i ni'n neud hynny, beth i ni'n neud yw i ni'n efelychu yr efengyl. I ni'n efelychu'r efengyl. I ni'n gwneud i eraill beth mae Crist wedi gwneud i ni. Fel mae Crist wedi gwneud i ni. Chi'n gweld, dylen ni fod yn edrych am y rejects. Dylen ni fod yn edrych am y bobl sydd angen Iesu Grist. Hynny yw, mewn un ystyr, mae pawb angen Iesu Grist, ond yn enwedig pobl sydd yn amlwg yn y gymdeithas ar y gwaelod. Mae'n dweud yn adnod 5. Clywch fy nghyfeillion annwyl, ond i ddewisiodd Duw y rai sy'n dlawd yng ngolwg y byd i fod yn gyfoethog mewn ffydd, ac yn etifeddion y deyrnas a ddawodd ef i'r rhai sy'n ei garu. Meddyliwch am y deuddeg disgybl. Pwy oedd y deuddeg disgybl? Llywodraethwyr, brenhinoedd? Tywysogion? Nage. Neb. Nebs y gymdeithas. Ond nhw ddim yn bwysig. Pam? Oherwydd nid pwy sydd yn dod i mewn i'r eglwys, sydd yn rhoi gwerth i'r eglwys, a statws, a credibility i'r eglwys, ond grym yr un sydd ar waith yn y bobl yna. Beth mae'n gwneud yw amlygu nerth a grym a gallu Duw ynddo ni, bobl gwan. Mae'r arglwydd yn dymuno fod pobl sydd yn cydnabod ei gwendid, cydnabod ei angen, cydnabod ei bod nhw'n neb yn gallu cael ei dyrchafu. Yn ei ras hefyd, diolch i'r arglwydd, mae'n gallu tynnu rai balch i lawr, mwyn iddyn nhw gael eu hachub. Ond cofiwch, ein agwedd ni ddyle fod
Sut allai helpu? Sut allai roi o fy hunan mwyn y rhai yma, y brawd neu'r chwaer sydd yn wan, y brawd neu'r chwaer sydd angen cymorth, neu y colledig sydd yn wan, y colledig sydd angen dod i adnabod yr arglwydd Iesu. Beth yw agwedd ein calon ni? Ydyn ni'n bobl sydd yn dangos ffafriaeth? Un peth mae rhaid i fi weid sydd wedi fy annog i'n fawr iawn yn yr wythnosau diwetha yw gweld un person yn enwedig, na ddim enwi nhw, yn delio gyda'n merch ni mablu mewn ffordd arbennig iawn. Maen nhw'n lot hŷn na mablu, dyn nhw ddim yn siarad yr un iaith y mablu, ond maen nhw'n plygu lawr i'w lefel hi ac yn gwneud i gorau glas i'w hannog hi a'i charu hi. A dyn nhw'n gwybod dim byd am beth mae fel i fod yn mablu, ond maen nhw'n ymdrechu ei mwyn hi. Mae'n galed iddyn nhw, ond maen nhw'n ymdrechu. Chi'n gwybod beth yw hwnna? Efelychu yr efengil. Efelychu cariad Crist. Mynd mas o'ch ffordd mwyn i eraill gael profi cariad, trigaredd. Meddyliwch am hwnna. Meddyliwch am sut allwch chi efelychu hynny. Yn mywyd yr eglwys yma, gweddiwch dros eich gilydd, edrychwch ar eraill yn yr eglwys a gofynnwch y cwestiwn pwy sydd angen trigaredd fan hyn? Pwy sydd angen profi cariad Iesu Grist fan hyn i ddechrau? I ni'n dechrau yn yr eglwys. Ond wedyn yn yr un ffordd edrych mas. Pwy sydd angen gweld trigaredd Duw? Pwy sydd ar goll? Pwy sydd yn chwilio ac yn sychedu ac yn methu ffindo? Pwy sy'n stryglo? A ddewch chi o hyd i ddigon o bobl. Digon o bobl sydd yn golledig ac yn amlwg iawn yn cael ei gwrthod a'i camdrin a sydd angen clywed mae'r arglwydd Iesu yn dy garu di. Mae'r arglwydd Iesu eisiau dy ddyrchafu di. Mae'r arglwydd Iesu eisiau dy gynorthwyo di. Ond mae hwnna'n mynd i gostio ni. Mae rhaid i ni gydnabod y tueddiad yno ni yw i fod yn mynd at bobl sydd fel ni. Yr un math o bobl â ni. Yr un iaith â ni. Yr un cefndir â ni. Mae'n hawdd i ni. A peidiwch anghamddeallu, mae'n iawn bod chi'n ymwneud â'r bobl yna, ond nid ar drail y bobl sydd yn wahanol i ni. Nid ar drail y bobl sydd falle'n arbennu hunan, ac angen ffrind, ac angen brawd i'w codi nhw, i gynnal i breichiau nhw. Nawr mae Iago yn gorffen gyda gorchymyn a'r hybydd o adnod 8 i 13. Na i ddarllen ei ni. Wrth gwrs, os cyflawni gofynion y gyfraith frenhinol yr ydych, yn unol ag ysgrythu'r card y gymydog fel ti dy hun, yr ydych chi'n gwneud yn ardderchog. Ond os ydych yn dangos ffafriaeth, cyflawni pechod yr ydych, ac yn oleini'r gyfraith yr ydych chi'n droseddwyr. Y mae pwy bynnag a gadwodd holl ofynion y gyfraith, ond a lithrodd ar un peth yn euog o dorri'r cwbl. Oherwydd y mae'r un a ddywedodd na odineba wedi dweud hefyd na ladd. Os nad wyt yn godinebu, ond eto'n lladd, yr wyt yn droseddwr yn erbyn y gyfraith. Llefarwch a gweithredwch fel rhai sydd i'w barnu dan gyfraith rhyddid. Drigaredd fydd y farn honno i'r sawl na ddangosodd drigaredd. Trech trigaredd na barn. Nawr, mae hwn yn bwysig. Yn fan hyn, yn adnod 12, ac ymhenod 1 hefyd, mae'n sôn am gyfraith rhyddid. Cyfraith rhyddid. Okay, the law of liberty yn Saesneg. A mae'n gwahaniaethu hwnna rhwng y gyfraith, yr hen gyfraith, cyfraith Moses. A beth mae'n dweud yw, pa gyfraith ych chi'n byw o dan? Pa gyfraith ych chi eisiau cael eich mesur o dan o fe? Ar ddydd y farn, mi fyddwn ni'n cael ein barnu, mae'n dweud. Okay? A mae'r adnod 12, llefarwch a gweithredwch fel rhai sydd i'w barnu, sydd yn mynd i gael ei barnu, dan gyfraith rhyddid. So beth mae hwnna'n golygu? Wel, beth mae'n dweud yw,
ar ddiwedd eich oes chi, neu ar ddydd y farn, pan fydd Iesu'n dod yn ôl, mi fyddwn ni'n gorfod rhoi cyfrif. A bydd ein pechod ni'n cael ei amlygu. A pan fydd y rhestr yna'n cael ei amlygu, mi fyddwn ni'n dweud, arglwydd, mae'r unau gyd yn wir. Pob un. Ond, dwi wedi trystio yn yr arglwydd Iesu. Dwi wedi trystio yn y ti. Yn dy faddeuant di ar y groes, a dwi wedi ildio fy mywyd i ti. Dwi'n dibynnu ar dy drigaredd di. Dyna fydd ein plen ni, ein plun ni, ynddo fe? Dyna ni'n ymddiried yn llwyr yn beth mae Iesu wedi gwneud drosto ni. Fod Iesu wedi bod yn drigarog. Ond sut ni'n gwybod fod rhywun wedi? Yw'r efengyl ddim wedi newid ni. Mae chydig bach fel hanes Ruth. Dyw e ddim yn berffaith, ond mae'n esiampl i ni. Chi'n cofio Ruth? Oedd hi ar ben ei hunan, oedd dim dyfodol iddi, oedd hi angen rhywun i ddod a'i ffrynu hi. A dyma Boaz, y kinsman redeemer, y prynwr yn dod, ac yn ei ffrynu hi i ryddid. Ond nid jyst i ryddid fel gwraig. Fel un nawr sy'n mewn perthynas gyfamodol gyda Boaz. A dyna'r pwynt, ynddo fe? Dyw'r arglwydd Iesu ddim wedi'n prynu ni yn syml i ni fynd nôl i fod fel oedden ni, ond nawr fod gyda ni rhyw gyfoeth yn y banc. Na, mae wedi'n prynu ni i berthynas cyfamodol gyda fe. Dyna pam ni'n cael ein galw fel eglwys yn briodferch Iesu Grist. Nawr, os yw hwnna'n wir, i ni nawr mewn perthynas gyfamodol gyda fe. I ni nawr yn byw i'r arglwydd Iesu, fel oedd Ruth nawr yn sgil y cariad a'r trigaredd oedd Boaz wedi tywall arni hi, oedd hi eisiau, yn dod i garu fe nôl. Oedd hi eisiau bod yn ei gwmni fe. Oedd hi eisiau dal i brofi y cariad yna, a'r gofal yna, a'r gynhaliaeth yna oedd Boaz yn rhoi. Oedd hi eisiau ildio'n llwyr iddo fe. Oedd e'n no-brainer, byddai'n stupid i gerdded off a colli hwnna. Oedd hi eisiau bod gyda'i gŵr. Oedd e'n ei charu hi. Oedd hi eisiau plesio'r gŵr yna. Wel, yn sgil yr efengyl, yn sgil trigaredd Crist tuag ato ni, beth yw'n ymateb ni? I ni eisiau. I ni wedi cael ein clymu gyda Iesu Grist. Mae Paul yn Rhufeiniaid 6 yn defnyddio'r un darlun, ond mae'n mynd ymhellach. Mae'n dweud yn lle nawr ein bod ni'n geithion i bechod, i ni nawr yn geithion i gyfiawnder neu'n geithion i Grist. A syniad fyna eto yw, fel bydde ceithwas pryd hynny, sy'n wahanol i geithwasiaeth falle yn ein meddwl ni, ond chi'n methu fforddio byw, does dim dyfodol i chi'n desbryd, chi'n mynd i farw, ond mae rhywun yn dod ac yn eich prynu chi i gael ei gwasanaethu nhw. Maen nhw'n gofalu, maen nhw'n rhoi bywyd i chi. Ond chi nawr yn cael y fraint o'i gwasanaethu nhw hefyd. Yn Rhufeiniaid 6, 14 i 22, na i ddarllen yr adnodau, mae Paul yn dweud, ni chaiff pechod arglwyddiaethu arnoch, oherwydd nid ydych mwyach dan deyrnasiad cyfraith, ond dan deyrnasiad gras. Ond beth sy'n dilyn? Ydym i ymroi i bechu, am nad ydym o dan deyrnasiad cyfraith, ond dan deyrnasiad gras? Ddim ar unrhyw gyfri. Ond nid ydych chi'n gwybod, os ydych yn eich ildio eich hunan ag i fuddod ceithwas i rywun, mae ceithion ydych i'r sawl sy'n cael eich i fuddod. Pryn bynnag a ydych yn geithion i bechod, a marwolaeth yn dilyn, neu'n geithion i fuddod a chyfiawnder yn dilyn. Un neu'r llall, chi'n geithion naill ffordd. Ond diolch i Dduw, yr ydych chi a fi'n geithion i bechod, y nawr wedi rhoi i fuddod calon i'r patrwm hwnnw a thrawiaeth y traddodwyd chi iddo. Cawswch eich rhyddhau oddi wrth bechod, ac eithoch yn geithion i gyfiawnder. A mae'n gorffen adnod 22. Ond y nawr yr ydych wedi eich rhyddhau oddi wrth bechod ac gwneud yn geithion i Dduw, ac y mae ffrwyth yn eich meddiant, sef bywyd sanctaidd a'r diwedd fydd bywyd tragwyddol.
braint yw ein bod ni nawr wedi cael ein clymu at Grist. Ein bod ni nawr yn cael byw i efelychu y cariad yna a'r trigaredd yna mae Crist wedi ddangos tuag ato ni. Ydych chi'n gallu dweud gyda'r salmydd, yr arglwydd yw fy migel, ni bydd eisiau arnaf. Mae wedi caniatáu rhyddid i ni. Mae'n rhoi porfeidd breision i ni. I ni'n cael gorffwys yng Nghrist, i ni'n cael gwledda yng Nghrist. Mae'n cwpa ni yn gorlifo yng Nghrist. Ydych chi'n fodlon yng Nghrist Iesu? Os hynny, gweddiwch y byddwch chi yn dod yn ffynon a'r dŵr bywiol yma ynoch chi yn gorlifo tuag at eraill. Falle 3 cwestiwn allwn ni fod yn gofyn i'n hunain wrth ystyried ein cymhellion ein calon ni, pan dyn ni'n ymwneud â phobl eraill. 1. Sut mae'r arglwydd wedi delio gyda fi? So, cyn ymwneud â phobl eraill, cyn edrych arnyn nhw, gofyn y cwestiwn, sut mae'r arglwydd wedi delio gyda fi? A gadael i hwnna i siapio'r ffordd wedyn i ni'n delio gyda nhw. Yn ail, beth mae'r arglwydd yn ei weld wrth edrych ar y person yma? Wrth i'r arglwydd edrych arnyn nhw, pwy bynnag yw nhw, beth mae'r arglwydd yn gweld? Ac ydyn ni'n gweld yr un peth? Ac yn sgil y 2 gwestiwn yna, ydy yn mynd i effeithio'r ffordd i ni yn ymdrin â nhw. Hynny yw, fel mae'r arglwydd wedi delio gyda fi, dwi am ddelio gyda nhw. Fel mae'r arglwydd yn ei gweld nhw, dwi eisiau gweld nhw'n yr un ffordd, a dwi'n mynd i trin nhw fel mae'r arglwydd yn ei gweld nhw. Gweddiwch y byddwn ni'n aberthol wrth ymdrin â pobl eraill, yn enwedig ein brodyr a'n chwiorydd. Gweddiwch am galonau parod i roi. Nid y calonau sydd yn chwilio am elwa ac elwa. Mae'n cwpan yn llawn. Be sy'n rhyfeddol, wrth gwrs, yng ngras yr arglwydd Iesu yw, trwy fywyd yr eglwys, mi fyddwn ni'n cael ein bendithio. Ond does dim angen yr agwedd yma arno ni. Beth allai i gael? Mi fydd yr arglwydd yn rhoi. I ni i fod yn concern dros sut allwn ni olchi traed ein gilydd. Sut allwn ni gyrraedd y colledig mwyn Crist Iesu. Amen.